After once doing, now you call. Ini nakawo normal nakasikingo ang tongmani nakawo hotat ke gari kaisa belfang nakawo ang tongmani ang baita yani staff tay oino officer botongo afro hotat ke signal difuro gari kaisa alto gari bini number ingkanga TR04A 0342 gari paitung nakagana sopai puro bono signal dimani fat chake bo gari gurogoi arone gari nokhare borok korong ni tongmani borok kharka engke jeng masano romanyar ka kai romanyar mo pore jeng sondeo khaikao gari bisingo kuno mani hamye mani tongnabon bagin borok kharo hunai engke jeng gari bathak rima pore jeng kisar dogar inge nemani dogar belai hiligo engke jeng sondeo khaika dogar bisingo no jeng jak tongna huijak mani tongna ni jeng kisar siri nemani aro packet kebangma packet aro nukjak tongo brown color ni packet nukjak tongo engke jeng ang ani senior authority no ang janonga pore ani authority janoka tai ingono rika SDM no kaisa magistrate depute khaina bagai yang chithi rika bini pore magistrate phaika executive magistrate phaika ani SDP phaika phaima pore jeng boroni presence ingo khai manui rok check khaiman bisingo aro gari bisingo total 70 packets of different size manai sing recovery khaikya surma pore abo nukjaka 37 kg mu total a gari bisingo number plate bu duita mangkha kaisa asamni number plate tongo kaisa to tripura number plate thapajak asam dam to busukunai abo to dam to ngono bumule rohe ko 9 lakh 10 lakh ngono borok koroksa mani subroto ni taksib jora chini ha thai chini teima chini bolom joto nino kaisa kothoma tongo bolom kuchuk angjak nai kothoma halok ki philmani kothoma chini kothoma cheng hani besarok ni kothoma chengno mung kabangma beringjak phano chini ko chini chamung chini te joto phelai mung tong mani ulobo chengno tamo thansa khai toni hingkhe chini shini mung cheng joto kha ohani besa hayung rek hani besarok ni salno regai TTAADC chini hukumu mukumu chini laibu mani goron te chini sini mungno khati naruknani tai hamyani yakni katiranani samai tang phiro jotono hayung rek hani besarok ni salni hamjakma te chi baya pharo